Әй, мұнау, атағы жер жарған қобыланды батырдың өзі ғой. Жүрегім зу ете түсті ғой қорққанымнан. Ертіп келген айбарлы әскерін айтсайш, енді қайттық, қырып тастайды ғой бәрімізді. Ха, мұнау шеуіне қара, арасында тіпті қыз бар сияқты. Түрі таныс сияқты. Кәдімгі қазақ қыз ғой. Қарындасыма құсайды. Жоқ, қателестім. Бұл жерде қарлыға қайдан болсын. Әй, алшағыр! Ташанға дейін күтем сені. Сауытыңды кейіп қаруың далда, жекпе-жекке шыққане. Әй, мұнау не деп тұрай өзі, қайдағы бір қазақтың батыры мені қорқытамын дейме? Менімен жекпе-жекке шығу. Сор құрмет, алдымен жауынгерлерімді жеңіп көрсін. Әй, мұнау бізден қорқып тұр ғой өзі, а? Сидерге.
келді. Жарайсыңдар. Қарындасым қарлыға, бұнда қайдан жүрсің? Біршімбай! Не жастым! Құртқа, жаным. Амансың ба? Аман есен келдің ғой, сүйіктім. Енді әрі жалғыз қалдырмаш. Енді сені ешкімге бермен, аяулым. Ешкімге жалғыз қалдырмай. Уәде бересің бе? Ант етем. Иә, солай дұрыс айтасың. Жаман туыстан жат артық. Добрый знакомый, лучше плохой родни. Айлалы батыр алдырмас. Ловкого батыра силой не возьмешь. Ат өнері білінбес,
бәйі етсіп жарыспай, ер өнері білінбес, қоян қолтық алыспай. Резвость коня скачки покажут, силу джигита борьба докажет. Бәле қайда бассаң аяқ астында. Беда неожиданно появляется всегда. Жаяудың шаңы шықпас. Одинокий путник пыли не поднимает.